Ining khangachei maleimana, O Vare. Iningli khangachei maleimana. Ina nimshimri laa sāra, thuilu imanglā. Laa mashing 108, tuichā 1. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipurli PMGKAY sāmi aran makhamiwui vang Chief Minister wui mik zangkhame ngakaohaira. State sorkar akhavābing eina contractor bingna ngashikta sām yorkashok penhaira. Aja kachāng sākida khalei Tangkhul Naga Long President election wui candidate mi mati leira. Laikyang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Manipur sorkar officials eina transport contractor bingwui khangashik alungli makhamashung otsak sāda, kachamnaobingna samphangran sām masamphangthura kaji Movement for People's Right Forum, Manipur, MPRFM na CM Birenli hānghaira. Prime Minister wui scheme azingli sām miran mapung phāda makhami chi matailāk eina tribal district khani, Noney eina Tamenglongli sāzada leida forum china hānga. Movement for People's Right Forum, Manipur na maram hiwui vang Chief Minister wui yangsangkhame ngakaoda, Consumer Affairs, Food and Public Distribution officials bing kala contractor kaikhana makhamashung sāda khalei chi khāmmi khavai poira. Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, PMGKAY wui azingli khami sām khayao system li sāzada khalei forum china ngatakta khaleina. Manipur government officials kaikhana transport contractor li ngashikta PMGKAY sām tarākha black market li yorshokhaowa da forum china hānga. Kala otsak chi matailāk eina Noney kala Tamenglongli shokta beneficiaries bingna samphangran masamphang ngasakthuwa ji. PMGKAY distribution lila makachā lei, kala benefits khami chili michang kasā leihaowa da MPRFM President Gonmei Khuribo na hānga. The Hindu pao athishurda district khani chiwui PMGKAY sām 2023 wui marang eina ngapheili mamithuwa, kala ajakum Marunwui eina haophokta kharam rāshungda mamithuwa kaji forum china hānga. Makhamashung shokta khalei chi yangsangmi khavai forum china Chief Minister li saklāk eina ngakaohaira. Tangkhul Naga Longwui President otpam chipui khavai election li candidate matina nganingkida leida lei. TNL President otpamwui vang general election aja kachāng May kharam tarik 22 thang sāra. TNL President otpam chi zingkum mati 2024 to 28 wui vang kapangki kajina. Achahon thang scrutiny athishurda nomination paper li mikahai criteria bing saikora ungshung vāshungngaira da candidate mati aming shokmiya. Tangkhul Naga Longwui Chief Election Commissioner Ngaranbam Vashumna mikashok athishurda TNL presidential candidate bing chi Hunphunnao KYS Yangmi, Marangphungnao SA Ramnganing, Taloinao Sword Vashum, kala Kuireinao Vareshang Zingkhai athumbing eina. Election angarān angayei mikashok athishurda nomination papers withdraw kasā kharam tarik 18 ajana khanaowa ngasāra. Public platform 21 May thang kālaga polling zimiksho kharam May tarik 22li sāki kajina. Polling ngathor pung 7na haophokta ngashun pung 2na tangra. Chithang khanmet chānda result shokmira ji. Bishnupur District wui Nambol Police Station alungli khalei Luimaram apamli khutlai kasingbingna naomei kapkasang kala search light kapkatāwui vang makhamayā phongshok haira. Otshot chi achahon ngayā pung 10:30 shikhali kashokna. Kala chi Kuki khutlai kasingbingna da penda lei. Apam chili yangsangmi kasā Gorkha Regiment thuikahaiwui thili Assam Rifles kharā eina maningkachāng mashokngasak khangai otshot rāshok phok haira da ram chiwui ruichumnaobingna maringkaphā phongshok haira. Otshot hiwui maramli Ningthoujam Thaja kaho Leimaramwui Mera Phaipi akhana kahāng. Gorkha Regiment na atam kasāngkha yangsangrā kahai alungli Kukibingna khikhala masāthukla leikasā. Ara Assam Rifles bingna rākashinwui eina mashok khamarao otshot kachungkha rāshok haowa. Shokda khalei chi Assam Rifles bingna athumli mangākmirarmara, Assam Rifles li mashitsangrarmana kachi hāngda, thaklāk eina Assam Rifles khuithuimida State Force kateili chihosangmi khavai ngakaohaira. Manipur security situation maramli Security Advisor Kuldeep Singh na Governor Anusuiya Uikey li khararchan sāhaira. Ani Raj Bhavan li samphangda law and order wui vang state apam ngatateidali Central Force haida khalei maram Kuldeep Singh na pheichitheiya da Governor Secretariat pao shoka. Lok Sabha election wui vang eina security force kaikhali kashinnakhawui vang khuithui sālala election process kupkahaiwui thili deploy sāluishitra da Security Advisor china hānghaira. State Armouries khangak kala NH2 Imphal to Dimapur Road eina NH37 Imphal to Jiribam Road wui gari escort kasāli Central Force bing shichinda leiya ji. Yaruiwui safety, security wui vang kala maningkachāng otshot mashokngasak khavai pheikar khuikapai saikora khuilu da Governor na Security Advisor li hānghaira. MD Jabir wui case li Manipur Police na mi akha tukhuiluishithaira. IFP Bureau arishiyoda MD Jabir li zakmai makathei khutlai kasingbingna tukthui kahai thili Thoubal arishangli thisanghaI kasāna ji. Case hili ngasunda mi 11li tukhuihaira. Security force na yaothang mi 10li tukhuiya, kala pemthang akhali tukhuiluishithaira. Case hili khamataiya ningkhamong khani Lilong Mayai Leikaiwui MD Boboi kala DH Roshan kaho self-proclaimed PPF Heirok convener anili tukhui khavai police na sakchangda phāda lei. Free Movement Regime, FMR wui maramli yaruina malung makazāna khavai Nagaland sorkarna hāngphanep haira. Issue hiwui maramli patience leikhavai CSOs bingli Nagaland sorkarna ngakao haira. Nagaland Minister Government Spokesperson KG Kenye na kahāng, State Assembly na resolution pass sāda FMR wui tuitak chi sinu khaung machukluishit khavai Centre sorkarli pohaira. Kenye na kahāng, maram chi Assembly li mathālāk eina ngaphat ngayei sāhaira, kala State Assembly na FMR khuikathui chiwui tuitak review sākhavai pohaira. Kala FMR maram hili Nagaland sorkarna Centre li ngasanung ngasanvā sāda lei da Kenye na hānga. State sorkarna kankhana action khuida lei, kala maram chi machukluishitra da Centre na tui mishok kahai khanaowa tuitak marāranglakha hon kasān masākhavai NGOs bingna patient leimilu da Kenye na hānga. Ari arai shichin khangui kala makhamashung leikasāli ngasung khavai sāran maramli state level khangasan khuikahaira. Joint Action Plan on Substance Abuse and Illicit Trafficking wui state level khangasan chi Manipur Press Club li pama. Angarāna ngayei chi Manipur Commission for Protection of Child Rights, MCPCR na National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR li ngashikta makhok khamena. Kazip chili Education Department, Social Welfare, NAB, Pharmaceutical Companies, Police Department wui mi nganingbing vāzanga. Naoshinao khanuithotbingli kathāda nisha rili matāzang khavai sāshi khala kaji maramli ngasan ngaroka. Keisham Pradeep Kumar, Chairperson MCPCR na khamatuili, aruihon ithumna phongshar makathei naoshinao tarākha nisha ri, tobacco, otyur, shikachin leida khaleiwui ningkakhari phongshoka. Naoshinao zingkum 10nao eina tangda nisha ri shichin phokhai leida lei da hānga. Chithāda sāda naoshinaobing nishali matāzang khavai kala tāzang kahaibingli kankhui khavai pheikar ngatateida khuikharā darkar sāhaira kaji MCPCR Chairperson china kasat sānga. Worshim apam school campus bing substance free ngasāngasak khavai chishutmebingna role model sākhavai kala trained counsellor haimi khavai kala haikhami phāra kaji Pradeep Kumar na kasat sānga. Technical session li expert bing Dr. A Jayanta, Dr. RK Lenin, W Pasu MPS kala Bandi Konthoujam MCAs athumna child welfare wui vang kala nisha rikakhā maramli pheichitheiya. Manipur li security force na KCP, PWG cadre matili tukhuihaira. Cadre bing china yaruili tandi eina lupang shaizat kasā atam changli tukakhuina ji. Athumli Thoubal Police kala 33 Assam Rifles na Yairipok Bazar li tukhuiya. Kala athumna singzat kasā khutlai khuimihaira. Combined team chi OC or CTO Thoubal unit na thānda kazatna tukhui kahai cadre bing chi Sinam Bijen alias Mangang Meitei, zingkum 38, Angom Ingo alias Apa Singh, zingkum 53, ani Thoubal wui mina. Warebam Jayanta Singh, zingkum 36, kala Oinam Naocha alias Max Singh, zingkum 24, anina Imphal West wui mina. Police na khangathing tharan outfit KCP PWG wui active members na da theikakhuina ji. Athumna singzat kasā mobile handset phangā, 9 mm pistol khani lingsoda 15 live round, outfit chiwui demand letters phangā, 5.56 mm ammunition round khani, 7.62 mm ammunition round mati, kala gari akha da police na khuimihaira. Kala otshot chiwui case thāsanghaira. Lakavak police na Imphal West District li Laishram Ronen Singh kaho akhalila tukhuihaira. Mipā chi KCP Taibanganba faction wui mina jiya. Ana singzat kasā 32 pistol, magazine, mobile phones la khuimihaira. Mipā china Thangal Bazar eina Paona Bazar li pheisā ngashai kazatli zanga da police na hānga. Latluida chiwui khamataiya paobing. Manipur li PMGKAY sāmihaoran makhamiwui vang Chief Minister wui mik zangkhami ngakaohaira. State Sarkar akhavābing eina contractor bingna ngashikta sāmiyor kashok penhaira. Aja kachāng sākida khalei Tangkhul Naga Long President election wui candidate mi mati leira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.